Okay. Bato, pik. Tatlo. Bato, pik. Tatay lang. Bato, pik. Hello Hello. guys, ako si Gina, samahan niyo ko sa kwento, saya at konting chikahan. Good vibes na sa ating samahan. Umaga pa lang ready na ako. Camera on, smile at todo. Bago bumalik na guys, samahan niyo ko. Kami sabay. Bato, pik. Saya at kwento, gabi na raw. Like and subscribe, huwag kalimutan. Welcome kayo Bato, pik. Yan! Yan! Okay. Bato, pik. Bato, pik. Bato, pik. Natalo na ako, boy. Aray ko. Bato, pik. Bato, pik. Oo, talo ko yung dalawa. Salamat, nakabawi din ako. Napaglo pa. Bato, pik. Takbo kayo. Yan, talo kayo. Ay, dahil! Daya mo. Daya! Doon, daya. Daya mo. Bato, pik. Oh! Takbo sila ulit. Alam, ganun din po. Kabakas. Okay. Bato. Oh, talo kayo dalawa. Partner kayo dalawa, ha? Ay, may isa pa. Partner pa kayo, ha? Bato, pik. Bato, pik. Partner sila lagi. Bato, pik. Bato, pik. Halos na dalawa, partner sila dalawa, eh. Ako lang isa. Bato, pik. Bato, No.